Ҫитес кунсенче вӗренӳ учрежденисенче ӑс пухакансемшӗн йывӑр та пӗлтерӗшлӗ тапхӑр пуҫланать. Мӗншӗн тесен вӗсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытӗҫ. Ӑна ӑнӑҫлӑ тытма мӗн тумалли ҫинчен республикӑри вӗрентӳ министерствин ҫумӗ Светлана Петрова паллаштарчӗ. Кӑҫал экзамен тытма 6,5 яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ парта хушшине ларӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ епле пынине кирек кам та сӑнама пултарӗ. Кашни шкултах классенче икшер камера лартӗҫ. Республикӑра вырнаҫнӑ 130 аудиторире вара тӑватшар камера лартма палӑртнӑ. Видеосӑнав йӗркелени экзамена тӗрӗс ирттерме пулӑшӗ. Енчен те тавлашуллӑ самант сиксе тухсан ачасем хӑйсен прависене хӳтӗлеме пултарӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех кӗсье телефонӗсене илсе кӗрме юрамӗ. Пур ҫӗрте те металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ, экзамен иртекен вырӑнсенче ҫыхӑнӑва чарса ларчӗҫ. Енчен те шкул ачин телефон асӑрханӑ-и инспекторсем, шпаргалка асӑрханӑ-и, ҫав ачасене экзаменрен кӑларса яраҫҫӗ. Вара вӗсен кӑҫалхи ҫул экзаменсене тепӗр хут пама май ҫук. Вӗсен пӗр ҫулталӑк кӗтмелле пулать. Уйрӑмах ҫак хӑрушлӑх вӑл вырӑс чӗлхипе математика предмечӗсене панӑ чухне, мӗншӗн тесен вырӑс чӗлхипе математикӑна парайман, параймастӑн пулсан ачасем аттестат илеймеҫҫӗ. Аттестат илеймесен вара малалла вӗренме кайма ҫул хупӑнать. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хут чӗнсе каласшӑн. Телефонӗне те, шпаргалкине те илсе пымалла мар, унпа вӑхӑт та, нервӑсене те пӗтермелле мар. Хатӗрленмелле, лӑпкӑн, пуҫра мӗн пуррипе усӑ курса экзаменсене тӗрӗс пама тӑрӑшмалла. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче вӗрентӳ тата ӑслӑлӑх тытӑмне сӑнаса тӑракан федераци служби йӗркеленӗ хӗрӳ лини ӗҫлӗ. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен ҫамрӑксем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те, вӗрентекенсем те экзаменпа ҫыхӑннӑ ыйтусене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлме пултарӗҫ. Ыйтусене ҫавӑн пекех электронлӑ адреспа ҫырма тата патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен порталӗнче хускатма пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.